Tak banda, banda, nazdarec, vítajte pri ďalšej epizóde tejto úžasnej hry. Dneska budeme nakopávať prdele, dámy a páni, pretože dnešná epizóda, ty vole, toto je jedna z najikonickejších misií celej Mafie. Ona, ako reálne Mafia má všetky misie skoro ikonické, ale táto. Táto bude docela hardcore, je dosť možné, že pri nej niekoľkokrát chcípnem. Ešte predtým, ale pôjdeme ďalej, tak kto som si všimol, že je tu niečo nové, nejaké... Syn radního zabit. William Billy Guillotti, syn předsedy městské rady Roberta Guillottiho, byl tuto neděli nalezen mrtev. Příčinou smrti byla střelná zranění. Tělo objevili policisté, které prověřili hlášení o havarovaném automobilu. V současnosti není z této nesmyslné vraždy nikdo podezřelý, co naznačuje, že se jedná o gangsterskou popravu. Poli, ty si to pekne pojebal. No nevadí, dámy a páni, budeme pokračovať, ideme ďalej a teraz ideme zbaviť nielen svedka, ale ideme tiež vyriešiť kšeft, s ktorým má problém tuto Don Salieri. Ideme vyhodiť do luftu nejaký ten bordel. Okej, počkaj, takže... Ježišmaria, sám drž hubu, ej. Krista, ja som tu hlavná postava, zbijem ťa. Schráníš nieco, co dělá veľký rád. Jo. Budem potrebať... niečo hodne, hodne veľké. Jak sa jebol do toho vačku, ej. Poplácej ty holky za strejdu vina, jo? Dneska to nevíde viny. Dneska ne, no. Dneska holčiny malinko vyledia do povetria. Vzpomínáš, když byl Corleone ešte fajnovej hotýlek? Čože? Corleone fajnovej hotýlek, he? Vôbec nemáš aj no, čo meleš? Musíme si promluviť. No jasnačka, tak si promluvíme. A? Vidím, že máme nové autíčko. Ještě nikam nejezdi. Chci ti něco říct. No. Jde o tu holku. Michel? Jo. Nemusíš ji hned oddělat. Stačí ji nechat zmizet. Oh. Ty ji znáš? Jo. Párkrát jsem s ní byl. Je to hodná buchta. Jen asi nemoc bystrá. Ale nezaslouží si skapat jen kvůli tomu, že poslouchá, když tlachám. Myslíš, že odejde z města? Když pochopí, jak jinak by dopadla. Jo, určitě. Tak kvůli Samovi, jo. Dej jí to. Ať se odsud má jak dostat. Dobře, Same. Uvidím, co se dá dělat. Víc nežádám. Můžeme. Takže Samátor je ten, který vykecával tě informácie. On na obuchta počúval pravděpodobně i viacerý Salieriho muži. Tome, tohle je naposled, kdy někdo z nás zmiňuje. Naposled. Řekl jsem ti, co jsem potřeboval. Tím to končí. Dobre. Vole, Sam je hrozná socka úprimne. Tak to vie zahodiť žensku, na ktorej mu evidentne záležalo. Strašný sociál. Chladnou hlavu. Najdi cíl a nechovej se podezřele. Ten chlap si myslí, že je nedotknutelný, takže nejspíš můžeš nakráčet rovnou k němu. Měl bych vidět ještě něco? Ne, jen se s tím nezdržuj. Guillotti umřel mladý, takže toho o něm moc povídat nebudou. Až ta bomba spustí, já udělám svoje. Jasný. No len aby to tak dopadlo, pretože jak mafiu pozná, je všetko za posere. Když si do bordelu a já zatím jdu na pohřeb dodělávat tvou práci. Vidíš v tom nějakou spravedlnost? No to teda. Vidím v tom práci, co musím. Já jsem hlavní charakter. Ty seš ale profík. Hlavně to ale tentokrát doveď do konce, jo? Počúvaj, kámo, najprv ma o niečo požiadaš a potom ma tu podjebávaš sama. V kostele ani nepamatuju. Tam nejspíš furt to. Taký satan jak ty. Posledně to tak bylo. Furt to samý, co jsem slýchal jako dítě. Nehraj si přede mnou na pánbičkáře. Mluvím o pohřbech, Tome. Je to furt dokola. Mám pocit, že lidi nedělají nic jiného, než střílej po lidech z naší rodiny. Došlo to do stavu, kdy těch pohřbů bylo tolik, že jsem prostě chodit přestal. Je to strašná nuda. A to je škoda, protože boháknuté jak na funus chodíš furt. Skvělý fór, Tome. Měl bys ho zapsat. Díky. Zapíšu to. Zkokoti. Ale jako ono, sama to vypadá, jaký mal pan na pohrebí každý krát. Svady taková nuda nejsou. Na nějakou bych klidně zašel. Pracuješ na tom? No, tak asi jo. Výborně, protože s Paulím jsem to už vzdal. Ten by u sebe buchtu neudržel, ani kdyby ji vykoupal v lepidle. Ale, kokot. Tome, jestli to s ním vzdala i jeho vlastní matka, tak ty můžeš taky. Jo, hej, jako úprimně Poli je ztratený případ. Co je to dneska s tebou, Tome?
So mnou? No tak já jsem nevěděl, že ten debil jde rovno, alebo odbočil doprava, hej. Sa dal tak do prdele na poli, idiot zasraný. Se mnou čo je, hej, pozri z hradných dementov, čo riadia v tomto meste. Ne, fízli. Ty vole, teraz idem v protismere. Hej, opatrne, páni fízli, ale do prdele, hej. Teraz i... To bolo česne, hej. No, v každom inom mese by ma fízli instantne sa toto zabavili. Za takéto jazdenie. Chvala Bohu tu ako priestupok berú len... Len to, že jo. Vyřídim rodine tvoji soustrast. Tlombas. Len porušenie rýchlosti. No, rozhodný istý fízli, kamaráde. Tak, kade to sekneme? Tak, Samator sa ide postarať do nášho preživšieho. Tento druhý neprežije znova. A ja... sa idem postarať o holky. Ty vogo, ja som zvedal, koľkokrát v tejto časti chcípnem. Pretože... toto bude husté. Wow. Kamaráde, ideš, aké by si mal zelenú, alebo čo? Prečo majú všetci zelenú, keď idem zrovna ja? Bullshit. No ja teda pôjdem do nejakého miestneho bordelu, jo? Á, jaký luxusný bordely, kde ešte donedávna behali naši chlapi. Srač sa ale pridal k Morelovi a to sa nebude odpúšťať. Tak, dobrý večír. A ideme na to, boys. Uchovej sa tam slušne, jasný? Ja som ten najslušnejší. Nevíš, kde najdu ředitele? Ja jenom hlídám u dveří, kámo. No, ja mám taký pocit, že za chvíľu u dveří nebude hlídať nikto. Stavil ses na drink? Pro holku nebo pro obojí? Pro holku. A taky mám nejaký jednání s ředitelem. Tu holku můžu zařídit. Pojď, najdi si nějakou, která se ti líbí a pak se běžte seznámit nahoru. Není kam spěchat. Najdi Michel, najdi ředitele. Dělej si pohodu. Okay, no to by mohlo být troška problematické. Je jenom s chlapem, jinak ne. No jo. Pravidla znáš, Dodi. Dodi, takže toto je Michel, jo. Otázka je, ktorá Michelle je. Aby som mohol ísť možno najprv na patru, že jo? Počkaj. Chceš si trochu užiť? Tak poď za mnou, zlato. Ne, jenom niekoho hledám. Michelle. To víš, že jo? Poď ke mne na pokoj a povies mi o ní. Nemyslíš si. Chci si jenom povídat. Ja vím, to slýchám často. Vsadím se, že taky nejsi ako ostatní chlapci. Počkaj. Ne, to fakt nejsem. To by som s ňou reálne mohol ísť, hej. Holka vyzerá docela slušne, budem klamať. Tak, uvidíme, kde tá Michelle je. Možno, že by som toto mohol zariadiť ešte predtým, než to tu celé poserem. Kde je Michelle? Nahoře ve 208. To je celý? To je všechno, co chci. Kdyby tak byli všichni jako ty, zlato. 208. Dobré. Povedal by som, že tam sa deje niečo, čoho asi nechcem byť úplne... ja neviem, hej. Spoločníkom 108, jo 208, to znamená na tomto istom mieste to bude akurát o poschodie vyššie. Jo, vidím, že tu stále pokračujú. Nebojte sa. Jeden náš divný vidím to rozhodne preruší. Tak, o poschodie vyššie, 208, tade to niekade. Pam, param, param. Čo to tu máme? Colonel Hotel, prečíst lístek. Hotel Corleone, Michelle pokoj 208, ajaj. Máte plno ako možností, ak zistíte, kde tá Michelle je, že jo? Sa tak na to pozerám. Wow! No že tam až takto vrazím, to som netušil. Ty si Michelle? Co je ti potom? Chodí k tobě chlapík jménem Sam? Možná, takových Samů je spousta. Toho znáš, dělá pro Dona Salieriho.
Třeba ho taky sem tam někdy necháš tlachat do našich kšeftek a Don Morello ti třeba nabídnul prachy za informace. Ne, sám mi věří, nikomu nic neříkám, to on ví. Jenže kvůli tomu, že někdo nedokáže držet hubu, ztrácí Don spoustu peněz. To teda. S Morellovýma holkama. Vůbec nic v tom nebylo. Řekni mu, že mě to mrzí. Řekni Donovi, že už nikdy nic necetnu. Já vím. Mrzí mě to. Fakt mě to mrzí. Takže máš strach? Výborně. Nikdy nezapomeň, jaký to je pocit mít takhle nahnáno. Vědět, že tě od hrobu dělí jediný cuknutí. Protože jestli se v tomhle městě ještě někdy objevíš, koupíš dvě do hlavy. Rozumíme si? Máš štěstí, že je sám takový dobrá. Obleč se a strač se. Tady to vyletí do povětří. Děkuju. Jen se tu neukazuj a jsme si kvít. Ty Vogel, doufám, že toto nevyvolá, ale hlavně poplach. Tak, kam to mám jít teraz? Dobré, najdi ředitele, ale mám taky dojem, že ředitel... Počkej, čo je toto tu? Přečti lístek. Myslel, zítra budeš celý den na pokoji 208, chlapi od Morella, já budu dole v salonku, budu je posílat nahoru. Dostanou, co budou chtít, kolikrát to budou chtít, když si budeš stěžovat, přijdeš o místo. Holek, jako ty mám spoustu. Pokud chceš, abych si to rozmyslel, vezmi na sebe to zlaté negliže, které mi tolik líbilo a přijdi za mnou, nahoru do kanceláře. Počkej, takže ten blbě je dole v salonku, jo? No, OK, tak toto bude docela hardcore. Dámy a páni, toto bude celkovo hardcore. Pretože... Ty vole... Jako v tejto misii bude extrémne veľa prestreliek a extrémne málo priestoru na chyby. Tu pokiaľ nebudem dávať headshoty a nebudem ich zabíjať hodne rýchlo, no tak to bude problém. Myslím si, že to bude možno hodne strihať, uvidíme. V každom prípade... Názdar. Těžko jedno vybrat, co? Dáte si během vybírání něco k pití? Tu máme plno ty vole borcov. Nech tě přátelství mezi hotelem Corleone a rodinou Morello dlouhé... Do prdele. Zabij ředitele v salonku. Co se tady producírujou. Ředitel ho musí svým novým támošům podlejzat. Proč to? Protože by taky mohli... Ty vole, toto bude ale problém, hej. Toto bude ale problém zabít toho borca v salonku, protože... Pozrite sa, koľko je tu nepriateľov, hej. Počkaj, možno by sme mohli počkať, ešte títo dvaja týpci... odídu. Někdo má hladá? Vy patříte k Morellovým, pane? Ne, ty poslouchej. Nenechám toho, dokud tě nenajdu. To hodnej kluk. A jestli tvojí Eliza... Okamžitě sem! Je mi hodně, ale on nás... Věd! Ty vole, ten nás bude průser. Okej. Okay. Začíná prestrelka, boys. Ty vole! Tak to mi uberu ale hrozně moc. Tam máme jednoho vzadu. Vystrč hladu, debilku. Dobré, ten je mrtvý. Ale takýmto způsobem bude mrtvý za chvíli aj já, hej. Ještě tam máme jedného. Ještě tam jeden za gaučom. Dobré, hlava, super. Ta sadla. Tak, teraz opatrně. Ty vole, to jsem zvládol lepšie, než jsem si myslel. Opatrně, čo tu máme? Brokovnicu? To je docela dobré. Brokovnica by sa mohla šiknúť, hej. Tak, tu máme lekárničku. A vidím tam nejakých ďalších. Dobre, lekárničku si môžeme hneď zobrať. Môžeme si musieť dávať to prdele. Ty vole, to sa troška bojím.
běžte! Jdu do krytu! Dobre, dostal s brokovnicou borec. Instantne padol, krása. Plno ďalších nábojov aj do brokovnice, super. Tá sa šikne, hej. Ukáže, aké náboje do revolveru. Ja zapozriem ešte sem. Neviem, či tu niekto je alebo není, ale mohlo by to byť... Toto by mohla byť dobrá príležitosť. Počkaj, čo to tu máme, hej. Ja sa budem troška kryť takto. Tu je jeden hajzlík, ja som ho videl. Dobre, je mŕtvý, paráda, neviem, jak som vôbec trafil, ale to je jedno. Nie je dôležité. Schovávam sa. Nejakých máme na schodoch, prebíjam pre istotu. Okej, okay, kde ste hajzlíci, kde ste šmejdi? Tam vidím jedného. Dobre, paráda. Ten padol. Krása, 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 dobre. Máme ich pár dole, čo tu máme? Prečíst lístek, jo, tu by sme sa asi tiež dozvedeli, že kde je ona. Keby sme sem vošli. Nie je to extra dôležité, počkaj, on by sa šikla nejaká ako ďalšia lekárnička alebo niečo. Kamaráde, jestli túto sekvenciu poserem, tak ju budem musieť robiť možno celú znova. Hlavne, ako tu není moc šance na chyby. Dobre, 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 toto som zvládol z tejto strany docela pekne, prejsť si berem brokovnicu. Života mám ešte stále docela dosť pomerne. Kam vedie toto tu? Keď sme do salónku, super. Sú tu ešte nejakí sráči? Ja vyzerám tak, že tu máme všetko hotové. Á, do prdele. Nejakých počujem tam hore. Viem, že som tu pri sám Bohu niekde ešte videl lekárničku. Jo, jedna je tu dole. Jedna je tu. Dobre, dobre, dobre. Lenže už ma čakajú tam hore. To bude prúser, ty vole, teraz. Ja ešte neviem, odkiaľ pôjdu, hajzlíci. Jeden je tam, vystrž hlavu. Dobre! Dvaja dole. Neviem odkiaľ ešte môžu prísť, okej, tam ide jeden. Jeden je rovno nado mnou, hej. Dobre, ešte nie dole, jo teraz! Sa bojím, aby mi sem... O, tam je jeden. A ja vidím teba, blbečku. Hlavne sme dostať headu, hej. Prebíjame brokovnicu. Prdele, čurák. Bude troška problematický. Dobre, dostal s brokovnicou rovno zblízka. Blbeček jeden trápny. Tak. Ešte mám pár nábojov do brokovnice, to je skvelé. Myslím, že tu mal jeden brokovnicu. Takže si berem späť náboje. Dúfam, že tu sú žiadny. Vidím tu niekde lekárničku, to je skvelé. Ešte jedna je dole v prípade, že by som tu nutne potreboval. Si pre istotu zoberiem túto a jednu mám ešte dole, to je skvelé. Hej, lenže ja budem musieť ešte o poschode vyššie. Ten prechod medzi tými poschodiami je najhorší bullshit. Ten prechod medzi tými poschodiami je najhorší. Tento mal upilovanú broku, kámo. Tu je docela dobré miesto na skrývanie sa. Dostal. Dobre. Toto je na hovno, si mŕtvý. Sej paček umrela potom. A to je na hovno. Ty vole, umrenie kurva na hovno. Hlavne sa mi páči, ak tu všetci majú brokovnice doslova. Tento vyšiel v trenkách, dementík jeden. Opatrne, opatrne. Op,
opatrně, opatrně, tak čo to tu máme, dobré nábojičky, dobroky sa šiknu jak sviň. Teraz opatrně tá je to, počkej, já mám ísť ešte o jednu poschodě vyššie, jo, do prdele. No pravda, já se mám dostat až do kanceláře ředitelovi. V tomhle městě není pro hňupy jako ty místo. Do prdele, hej, tam ich je jak nasraných. Shit. Come on, zašijeme sa tu. Běžte na lepší pozici, běžte! Však já... Dobre, ten je skoro mrtvý, ten jeden. Tak, tento má za sebou. Vystrž hlavu, debilku. Šup. Dobre, krásne dostal. Dokonca tu máme niekde lekárničku, to je skvelé. Tak, opatrne, aby za mnou nejaký nevyliezli. Kde máme šéfovú kanceláriu, hej? Otázka je, mám si dať teraz lekárničku, alebo ne? Ja myslím, že rejdžilová kancelária je už toto blízko, takže si jednu dám. Nevidím tu žiadnych ďalších borcov, dúfam, že niektorí z vás mali brokovničky. Jo, mesná holka. Kurde! To som posral. Tak kde si, blbečku? Dobre, dostal headu. Nemám príliš veľa, ale ty vole života, to je problém. Oni sú úplne na druhej strane chodby, ja sa tam neviem trafiť a hlavne mi svieti do očí svetlo, to je prúser. Kreteni, je tu ešte niekto? Haló, kreteni? Ja on tam mal výbušné ty vole veci. Do tých som mohol trafiť. Tých som si vôbec nevšimol, trebárs. Ty vole! Vole, ten s týmto Migunom už moc teda musím povedať. A ja mám nula života, že jo? Ešte toto je docela zlé. Vieš čo? Zdrháme dole. Idem si pre lekárničku, boys. Fuck it. Nebudem riskovať, že tu zhebnem teraz. Nebudem riskovať checkpoint. Dole som nechal lekárničku. A tu si stále môžem zobrať, že jo? Ono je to len kúsok dole. Dá mi hodne pomôže, pretože teraz ma vypnú doslova na jednu ranu. Oni si ma tam počkajú, páni, to je v pohode. Sa nemám čo obáť. Som si tú druhú lekárničku mal zobrať až neskôr, popravde. Som nečakal, že tu bude takáto tlupa dementov ešte. Otázka je, či pôjdu za mnou, alebo nie, hej. Preto si dám brokovnicu, keby ma tu prepadli čuráci. Ja vyzerá tak, že zostávajú na mieste, chvála Bohu. Ešte o jedno poschodie vyššie. Prej, boys, počkajte, ja si len idem pre lekárničku, aby som vás lepšie zvládol, čuráci. Už sem te dostal. Dobre, ten mi sem išiel, to je skvelé, to je od neho pekné. Otázka je, koľky sú tam ešte? Ten s týmto bigunom padol, skvelé. Ale ešte je tam jeden. Jo, s brokovnicou. Dobre, dostal. Pár rán.
Ty vole, problém je, že já se moc přibližovat nechcem, protože ten je fakt s brokou, hej. Vole, já ho fakt nevidím, ty zmrda. No ale on je tam hlavně hrozně vnútri, že jo? Nový les. Dobré, dole! Hell yes! Tak, ale já si berem toto Tommy Gunna, baby. To bude milášek, toto tu. Tak, hotovo, že by? Alebo tu budeme mať ešte nejakých skurvisinov. To je nejaká lekárnička by sa šikla, nebudem klamať. Nie je tu nič, že máte tu nič kúpelke? Haha, ani hovno, hovno, zlatá rybko. A ten Tommy Gunn, ten sa šikne, hej. Skvelá zbraň. Čiže, skúsim sa vlámať sem. Není to, jak to vypadá. A... What the hell? Není to, jak to vypadá? Ja som si... Já si celkem myslím, že je to přesně tak, jak to vypadá, je, ale dobré, bro. Well, good luck. Počkej, ale já jdem vyhodit dolů v tu kanceláriu, já nevím, či to prežije borec. Čo to tu máme? Přečíst lístek. Drahý pane Morello, vaši pozornost by si zasloužili následující zákazníci. Budete-li potřebovat, poskytnu vám podrobnější údaje. Několik městských radních, jeden kongresman. Jo, takže donášel prakticky na všetkých Morellovi. Prachy! Zbírej prachy a dokumenty. Čo máme tu? Drahé pane Colletti, přijměte prosím omluvu za mou neúčast na našem pravidelném setkání. Vyskytli se jisté naléhavé rodinné záležitosti. S jistou lítostí vám nyní oznamuju, že jsme dospěli k závěru výpovědět naši dohodu. Pan Saleri byl během našich společných let skvělým obchodním partnerem. Za jeho podporu i vaše rady jsme neskodále vděční. Tomuto dopisu přikládám sumu v hodnotě investic pana Saleriho, stejně jako $100 jako projev dobré vůle. Počkej, takže on mu vrátil všetky investice a $100, jo? Ty vole, to je jako fakt výsmech, hej. Sa nečudujem, že ma sem poslal. Počkej, s tímto sejfom nemůže nic spravit, já, whatever. Kamo, hej, ty clown tam na té stoličke, myslím, že by si mal vypadnout. Oh boy. Toto bude troška problém odtiaľ to vypadnúť, boys. Á, krúci! Všade pízli. Pane Bože. To teda. Kamo, hardcore parkour? Haha, ešte sa prežehnal. Let's go! Kamo, si nepočítal, že starou kluška bude taká rýchla, čo? Á, do prdele. V hotelu Corleone máme hlášenou střelbu a výbuch. Teraz začne ale tá pravá srandáž, boys. Teraz bude až tak ten pravý prúser. Come on! Rýchlo do krytu, pre istotu. Podezřelý uniká po střechách. Znova pre istotu do krytu. Opatrne, opatrne, opatrne. Sejměte ho, než se dostane na ulici. Shit, kdo tu je? Ejo, tam dole sú fízli, ty vole, oni idú po mne, hej. To není dobré, musíme vypadnúť. Kruci, fízli mi sem lezu, boys. Přes 1,80 m, ježišmarja, myslím, že mají můj popis. 1,80 m, přesně tolko má moje péro, hej. Teda čo? Chci na něm mít všechny lidi. Vylezte za ním a seberte ho. Vystrž hlavu. Dobré, jeden policaj dole. Tam vidím dalšího, ale problém je, že... Mám tu kryt nějaký? Mám, super. Ty vole, tam ich je jak nasraný, hej.
som nemal dostať. OK, dobre, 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 ideme si pre tú lekárničku, boys. Rýchlo zakryt. Čo máš u seba ty? Ale! Toto vyzerá docela dobre, baby! Puška! Nemusím správne mieriť. Dobre, ten je mŕtvý. Heda, skvelé. Ty vole, to jak som trafil, netuším, ale trafil. Skvelé. Zatiaľ to ide, boys. Neviem, koľko tu fízlov ešte je, ale hej. Dobre, musíme byť troška opatrní. Niektorí tu majú ešte pušky. Opatrne, opatrne. Oni tu ešte nejaký určite vylezú, som si celkom istý. Hlavne tady to, keď vylezem hore, tak sa troška obávam, že... Jo, náboje do pušky, super. Ideme ísť sen kúsok. Ja vyzerávam, že som v pôde. Márnici na tebe čeká prkno. Je tamhle! Shit! Tak kde ste vy, kundík sichti? Jo, jeden je rovno tam, vidím ho. Problém je, že odtiaľ nejá nevyliesť. Dobre, krása. Tá vyšla. Wow, krásna heda. Čože? Mne sa zdá, že vy tu neprežívate moc dlouho, boys. Našel som ho! No teda nevím, hej, mi dobrý, že som ja našiel teba, ty kokotko. Okej. Okay. Opatrne, opatrne. A má niekto z nich pušku? To by bolo super, ale ne, vyzerá to tak. Ty vogo, teraz sa kam bude musieť prebiť pre boha? Moc nábojov by bohužiaľ neostáva. Tam na druhú stranu, jo. Oh boy! Here we go! Som zvedavý, či policajti a náš celý ten náš bordel prerušil omšu alebo nie. Pretože jestli nie, tak sa majú veľ trúchliaci rozhodne na čo tešiť. Kripel. Jebo dole. To aby za nami tí fizli neišli, že jo. Tak, šupí to presto. Ešte kúsoček, lekárnička pre nás, skvelé. Zrejme sme ho stratili. Jo no. Tak. Ajaj, podľa tých orgánov by som povedal, že vonku je, že tam dole je rozhodne ešte omša, boys. Viečo, toto je ideálna príležitosť, kde to môžeme ukončiť. Pretože... Jako... Chcem robiť kratšie epizódy, chcem robiť 30 minútové epizódy. Takže... Díky moc za sledovanie. Obrovské díky. My sa uvidíme v ďalšej epizóde tejto hry. No a majte sa krásne, príjemný zvyšok naželám a čau čau.